Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama dohot na sian Anakna Tuhanta Jesus Kristus. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Di hamu angka dongan na hinaholongan, tajalo ma barita na uli hata hangoluan na sian Tuhanta, na gabe ojahan ni parsaoranta di tongatonga ni parsermonanta di manogot on. I ma hombar tu almanak ni hurianta ari sadari on, na tarsurat di Epesus 4 ayat 2. Epesus bindu 4 ayat 2. Songon on ma didok, hujaha ma tu hita. Martoruk ni roha situtu, marlambok jala marlambas ni roha, masihehean di bagasan roha na holong. Di bahasa Indonesia, hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut dan sabar, tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu. I do anggo sahatna. Hamu angka dongan, di tahun 90 tu tahun 2000-an, molo so sala marningot au, adong do sada ende ni Sitimbalaut. Hera ende na erget do on, ende hiburan, alai memang menyinggung kehidupan sosial pada saat i. Adong sada lirik ni ende na mandok, aut boi ma nian bulungbulung on boi gabe hepeng, ninna. Di dalam video klipna i digombarhon do sada baoa na sedang hundul mangkon sande tu batang sada hau. Disi ma ibana marangan-angan, jala di bagasan angan-anganna i ma tubu pingkiran ni ibana, aut boi ma bulungbulung on gabe hepeng. Mungkin kondisi sosial dohot situasi ekonomi hatiha i na memaksa bahwa semua harus serba uang. Semua harus kaya. Asa boi sonang ngoluna. Asa boi tenang ibana mandalani ngoluna. Manang aha pe na diulahon ibana, manang so mangula pe ibana, sandok bulungbulung on boi gabe hepeng. Ala tong memang rimbun bulung ni hau i. Jala hamoraon i ma di pingkiran ni ibana. Hamu amang dohot inang, hubaen tudosan i nangkin songon gombaran ni halak na so marpanghirimon do i di bagasan ngoluna. Dalam artian, bisa saja orang yang putus asa, tidak mau melakukan apapun, tidak mau memikirkan apapun, tapi dia mau hidup di dalam kemewahan dan kekayaan. Gambaran itulah yang diperhadapkan oleh Paulus ketika dia menuliskan suratnya ini kepada jemaat di kota Efesus. Dalam catatan Alkitab, kita diinformasikan bahwa Paulus dua kali mengunjungi kota Efesus. Yang pertama, dalam keadaan terdesak, dalam Kisah Para Rasul 19, dia mengunjungi kota Efesus, tapi hanya sebentar. Kemudian dia mengutus Priskila dan Akwila untuk menetap di kota Efesus. Namun di kunjungan yang kedua, Paulus tinggal dan diam bersama-sama dengan jemaat itu selama 3 tahun lamanya. Sehingga kita bisa diberikan informasi bahwa Paulus sangat mengenal betul karakter, budaya, sosial, dan cara kehidupan orang-orang di Efesus secara umum. Sehingga ketika kita membaca dalam kitab Para Rasul dalam pasal 19, kita akan diinformasikan bahwa kota Efesus itu adalah kota yang penuh dengan penyembahan-penyembahan dewa-dewa berhala. Salah satu dewa yang terkenal di kota Efesus itu adalah dewa Artemis. Dewa Artemis ini adalah dewa kesuburan dan dewa kekayaan. Jadi orang-orang yang mau menyembah dewa Artemis Dewi Artemis, dewi Yunani, mereka akan beroleh kekayaan dan kemakmuran. Holan ro pe halak i tu kuil ni Dewi Artemis i, disi halak i manomba, disi halak i martangiang, nunga boi mamora halak i. Nah, gambaran na hudok hami sinangkinan i di parjolo i bahwa songon baoa na marangan-angan, boi ma nian bulung-bulung on boi gabe hepeng, gambaran itulah seperti orang-orang yang menyembah Dewi Artemis, yang tidak mau bekerja, yang tidak mau berusaha, yang tidak mau melakukan apa pun, tapi mereka memperoleh kekayaan. Tanah mereka subur hanya dengan menyembah Dewi Artemis. Molo dalam dunia Perjanjian Lama, ya, dewa kesuburan itu adalah dewa Baal di Mesir. Ya. Jika mau mereka mempersembahkan hidup mereka kepada dewa Baal, maka tanah Mesir akan dipenuhi dengan kesuburan. Nah, alani do amang dohot inang, molo disurathon manang molo ditongos Apostel Paulus pe suratna on tu huria Epesus, naeng paboahon tu hita bahwa kekayaan itu bukanlah dengan melakukan cara-cara penyembahan kepada dewa-dewa berhala. Namun, kepada kita digambarkan bahwa kekayaan itu, kehormatan itu, kemuliaan itu, pasu-pasu i na marharoroan sian Debata do i. Molo tajaha di Epesus pasal 1, ya, di perikop ni Epesus pasal 1, digombarhon do disi, amang dohot inang, di bahasa Indonesia dikatakan, kekayaan orang-orang yang terpilih. Judul perikopna, kekayaan orang-orang yang terpilih. Paulus menggambarkan atau menjelaskan bahwa Tuhan telah mengaruniakan berbagai berkat-berkat rohani yang bisa diinvestasikan oleh manusia itu kepada Allah di dalam segala pekerjaan dan hidupnya. Ndang na holan ro ibana martangiang hundul, boi ibana mamora, daong. Tapi Tuhan telah mengaruniakan berbagai berkat-berkat rohani yang bisa diinvestasikan, yang bisa diimplementasikan dengan pekerjaan-pekerjaan, sehingga dia bisa memperoleh kekayaan yang datang daripada Tuhan. Alani do, molo tapilah-pilah muse amang dohot inang, onom pasal kitab Efesus, pasal 1 sampai pasal yang ketiga itu berbicara tentang doktrin, bagaimana Tuhan menganugerahkan karunia-karunia itu kepada manusia. Kemudian pasal 4 sampai pasal 6 itu berbicara tentang hidup yang praksis di dalam Tuhan. Ini menggambarkan bahwa Paulus ingin mengajarkan kebenaran dan melawan pengajaran sesat di kota Efesus yang dia layani selama 3 tahun, agar jemaat itu tidak terpengaruh dengan pengajaran-pengajaran sesat yang mengatakan ketika mereka mau menyembah Dewi Artemis, mereka memperoleh kekayaan. Tapi Paulus ingin meluruskan pandangan orang Kristen, pandangan Yesus Kristus tentang bekerja dan memperoleh kekayaan. Sehingga tidak salah jika dalam surat Paulus kepada jemaat yang lain, dia berkata, "Siapa yang bekerja, dialah yang makan." Ndang boi holan hundul-hundul, ndang boi holan marangan-angan, ndang boi holan na modom boi dapotan sipanganon. Alai ise na mangula, i do na mangan. Sehingga dalam teks kita pada hari ini, Efesus 4 ayat 2 itu juga menggambarkan bagaimana kesatuan umat itu untuk dapat hidup di dalam Tuhan, untuk memperoleh pekerjaan, untuk memperoleh makan, untuk memperoleh kehidupan selanjutnya. Jadi, molo tajaha amang, Epesus 4 ayat 2 on, ini bukan hanya semata-mata tentang kesatuan umat. Ini bukan berbicara tentang bagaimana hidup yang praksis, tapi bagaimana umat itu mau bekerja bersama-sama di dalam sifat dan karakter yang pertama tadi, dia harus hidup dalam kerendahan hati. Yang kedua, dia harus hidup di dalam kelemahlembutan. Yang ketiga, dia harus hidup di dalam kesabaran. Yang keempat, mereka harus hidup di dalam rasa saling membantu. Bukan individualis. Bukan hanya mementingkan kepentingan sendiri. Tapi mereka harus mau bekerja, saling membantu, saling menolong untuk memperoleh kekayaan di dalam karunia dan berkat-berkat yang telah Tuhan investasikan ke dalam hidup manusia. Alani ma amang dohot inang, opat hal on sangat ringkot di dalam perjalanan kehidupan manusia, terlebih dalam konteks kitab Efesus, untuk memperoleh kehidupan, molo tadokkon hadumaan, ya, hamoraon, ya, inilah nasihat Paulus yang diberikan kepada jemaat itu, agar mereka mau saling menolong, saling membantu. Jikapun mereka hidup di dalam kekayaan, jikapun mereka mendapatkan sesuatu dan menerima sesuatu, mereka hidup dalam hal saling membantu. Alani do amang dohot inang, nang di halak Batak pe, adong do perbedaan ni na mora dohot paradongan. Ya, meskipun mereka sama-sama memiliki, alai asing do halak paradongan, asing halak na mora. Molo halak na mora, i ma halak na boi parsalian. Boi do ibana mora di roha, boi do mora di parbinotoan, boi do mora nang di arta. Alai boi mangurupi donganna. I do na mora. Alai molo halak paradongan, belum tentu. Jadi, molo poda ni ompung niba na jolo di huta, sai didok do i tu hami. Ingkon marasing do panjouon ni tu halak na mora dohot paradongan. Jadi molo adong disan tongke manang parkilang, anggo ndang boi gabe pangurupi manang parsalian, ndang idokkon ompungku i na mora. Paradongan do i ninna. Alai halak na mora, i ma halak na olo mangurupi. Halak na mora, i ma halak na mangolu di bagasan toruk ni roha, na marlambok ni roha, na marlambas ni roha, jala na olo ibana manghehei donganna na di humaliangna. Songon i ma nian parngoluon ni halak na porsea, songon surat ni apostel Paulus on, asa boi nasida sada di bagasan Kristus di tonga-tonga ni ngolunasida. Amen. Martangiang ma hita. Jahowa Debata Amanami, marhite-hite Jesus Kristus, mauliate ma ale Tuhan, di saluhut denggan dohot asi ni roham na hupakilalahon hami. Mauliate ma ale Tuhan, nang hatam hangoluan naung hujalo hami di bagasan tingki on. Asa marhite sian pangalaho na martoruk ni roha, na marlambas ni roha, di bagasan hasabaron dohot na marsiurupan ma hami Tuhan, di bagasan ngolunami. Ai pasu-pasum do angka ulaon dohot hamoraon i na pinasahatmu tu hami marhite angka bagabaga nang angka karunia-karunia, talenta na pinasahatmu di ngolunami. Pangkeonnami ma ale Tuhan, laho mangula di tonga-tonga ni ngolunami, di bagasan pangkirimon dohot di bagasan tangiang pasu-pasuhononMu ma ale Tuhan di hami saluhutna. Asi ma rohaM ale Tuhan nang di tonga-tonga ni parpunguannami di bagasan tingki on. Ho ma ale Tuhan na mandongani, na mangurupi jala patauhon hami Tuhan. Tarlumobi di na laho manguhal, laho marangrangi hataM na gabe bohal ni parjamitaonnami Tuhan. Asi ma rohaM, Ho ma na mangalehon hapistaran dohot habisuhon di hami, asa tau hami Tuhan laho mangkatahon hataMi. Sesa ma ale Tuhan dosanami, di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen.